membatalkan puasa itu yang pertama riddah. Riddah artinya apa? Memutuskan Islam, baik dengan niat atau perkataan atau perbuatan. Murtad artinya. Baik dengan niat. Misal waktu puasa, seseorang ini dalam hatinya ada bergeritik, jakanya ada orang menyuruh aku bakafir, dalam hati bergeritik demikian. Nah, sudah kafirnya, sudah murtad. Puasa batal kalau perhatian puasa. Atau dengan perkataan. Contohnya banyak nih, ada dalam kitab spesial ngarannya Qawati'ul Islam. Itu kitab yang memuat khusus yang bisa memutuskan Islam seseorang. Perkataan contohnya, kalau aku ada mengambil itu, aku wani keluar pada agama Islam. Padahal ini ada ma'anu. Nah, ini murtad. Kalau perhatian puasa demikian, batal puasanya. Atau dengan perbuatan. Nah, perbuatan seperti misalnya sujud kepada matahari, sujud kepada berhala. Nah, itu termasuk perbuatan. Kalau demikian waktu puasa murtad, puasanya otomatis batal. Yang kedua yang membatalkan puasa adalah haid, nifas, dan melahirkan. Yang ketiga membatalkan puasa adalah gila. Gila walau lahzah, walaupun sekejap gilanya itu, otomatis ini batal puasa. Yang keempat yang membatalkan puasa adalah al-igma was-sukru idza amma jami'an nahar. Yang membatalkan puasa yang keempat itu adalah gila babi atau mabuk sepanjang siang, batal puasanya. Kalau mabuknya satu mat saja kada apa-apa, atau gila babinya satu mat saja kada apa-apa juga. Yang kelima yang membatalkan puasa adalah al-jima, bersetubuh, membatalkan puasa. Yang keenam yang membatalkan puasa wusulu ainin min mampadin maftuh ilal jaub, sampainya benda dari lubang terbuka ke dalam rongga. Sampainya benda dari lubang yang terbuka ke dalam rongga. Lubang terbuka berapa buting kita bisa? Lubang telinga kiri kanan, lubang hidung 2 buting kiri kanan, mulut lawan kubul dubur, itu lubang 5 macam yang terbuka. Nah, kalau ada benda-benda yang sampai ke situ, ke dalam rongga, itu membatalkan puasa. Kalau mata kada termasuk, misal kalimpanan, batal lah puasa, kada masuk, kada batal itu. Kenapa? Karena mata bukan lubang yang terbuka. Orang bersuntik bulan puasa, batal lah, kada batal. Kenapa? Karena memasukkan kada di lubang yang terbuka. Kecuali suntikan ini untuk mengenyangkan, nah itu batal. Suntik kanyang itu batal. Dan ada batas-batasnya. Telinga, misal masuk benda ke dalam telinga, itu kada tentu batal, ada batasnya. Bila sudah sampai ke gandang telinga, di dalam telinga ada gandangnya, bila tercocoknya itu meringap. Nah, bila sampai ke situ hanya batal. Mau dimuharani aja kada batal. Hidung tuh ada batasnya. Batasnya khaisum. Khaisum itu bila kemasukan banyu kita belangsangan. Nah, sampai ke situ batal. Mau dimuhara hidung sini aja kada apa-apa. Mulut ada batasnya. Batasnya di mana mulut itu? Makhraj kita menyambat kha. Nah, di sini tenggorokan artinya. Bila sampai ke situ ada benda masuk, nah itu batal. Di kubul atau dubur
itu ada batasnya. Batasnya di mana kubul dubur itu? Batas nang kada wajib dibasuh bila kita beristinja. Kita beristinja itu kada batal puasa. Tapi bila kita membasuh sesuatu nang kada wajib dibasuh, nah itu batal puasa. Memasukkan benda lewat batasnya. Nah ini masalah yang paling banyak. Umpamanya kita mandi perahatan puasa, mandi bakubui, mandi kepala bakubui on banyu, lalu kemasukan banyu dalam telinga, apakah batal puasanya atau kada? Mandi bakubui kepala sehingga masuk banyu ke dalam telinga, apakah batal puasa atau kada? Tergantung mandinya. Kalau itu mandinya mandi yang diperintahkan, seperti mandi junub umpamanya, atau mandi hendak pergi ke sembahyang Jumat, mandi kepala kan, tak masuk banyu kada sengaja ke telinga, nah kada batal puasanya, kada batal puasanya. Tapi kalau mandinya mandi yang kada diperintah oleh agama, mandi berdingin-dingin aja, bakubui kepala nah, ke telinga masuk, nah itu batal puasanya. Lawan mandi benyalam di batang banyu, no, benyalam mandi kemasukan banyu batal, walaupun mandi junub, walaupun mandi nang diperintahkan. Jadi lain beda antara mandi benyalam melawan mandi bakubui kepala. Kalau mandi bakubui kepala kemasukan telinga kada apa-apa, asal mandinya mandi nang diperintah, mandi sunat atau mandi wajib. Kalau benyalam di batang banyu, nah itu masuk banyu ke telinga, mandi nang wajib kah, mandi nang sunat, tetap batal puasa. Yang ketujuh yang membatalkan puasa adalah al-istimna, mengeluarkan air mani dengan apapun caranya, sengaja mengeluarkan air mani, nah itu membatalkan puasa. Yang kedelapan yang membatalkan puasa adalah mengeluarkan isi perut, muntah, sengaja muntah. Kalau kita sengaja memuntahkan isi parut ini, keluarnya pada parut, tabulik kada tabulik, batal puasa. Tabulik kah dalam pulang atau kada kah, tetap batal puasa kalau sengaja memuntahkan. Tapi kalau kita kada sengaja memuntahkan, muntah sorangannya, itu kada batal, amun kada tinang masuk pulang ke dalam. Nah ini bedanya, orang nang menyengaja muntah batal puasa. Muntah sengaja dimuntahkan batal, walaupun kada tabulik ke dalam tenggorokan, tetap batal. Tapi kalau orang muntahnya itu kada sengaja, kada kau maarit lagi muntah, nah amunnya rasanya rasa kada tabulik ke dalam rongga, kada batal puasa.